Good evening, everyone. It's me, Chausa Peto. Now you're watching Bru News YouTube channel. Today, 12 February 2026. This is Chimluangpara, one of the remotest villages in Tripura. Has only one functioning school, serving children from five different villages for the past 4 years since its establishment. The school had no toilet facility. Today, our own Mr. Uday Reang made this possible by constructing a new toilet. For the students, this important step will improve hygienic and create a better environment for the children to continue their education. We truly appreciate this support and dedication to the welfare of our village and our Bru students. Thank you. Khakchangma sih khe ma tong ha, skang thero, chini sir song, chini tre brao ni dol, asuh chalma lama kroi khe ma zaga wo, boro phaiphi ye, khokchui khokpih khe kosto khe phai ye, chini para ni bo English medium school keha, chung para ni guardian bai, para ni brouh bai khe ye, government bai nangkhruh ye khosni skang wo, chung khokchui khokpih khe ye, railaimo, bono brang souhplung khe phai ni hing ye phai ye chini sahka wo samung khe phaimo, bari khe brang sahka wo skang wo khakchangmo ma saphi ou. Akhe chini Simlong, bo khe North Simlong se, North Simlong English Medium School se. Khe chung boro ma khelaimo khe, sorkar bai ne ya pho, chung chini yaktouh phaing bai pho, chung bini zaga wo thanng ye hazar hazar ri ye, hostel wo toing ye khe nai bo gari mai ya khe, ong baoh ye, phai di chini yaktouh phai bai pho chung bodei khe se khelai phi sna, are hing ye railaimo. Abo ni bsero khe jang chini sir khe, bung ek somoi yo bosi broi ni pore khe bung taklai bai khe bosi broi ha. Bo ni pore khe bung phai ye mai phai ha, bung khakchangmo bai khe jati no hamyagmo bai khe ye, chini Simlong wo bung bono keha ang nainai, ang je aini khomota kamo sing, aini khorso bai, sorkar government ni rang ri ya pho aini pocket bai khe khenai hing ye bung bo kithai nouh rao tang ri phai ha, khakchang ha chung, akhe bung sudur kithai nuh ya, skang skang pho, chraiha rao no, satro rao no, badminton pho ri ou, khela dula nana siya ri ou, football pho ri ou, akhe khata ri ou, kolom ri ou, nana siya bung ri ou. Kintu government ni rang ya, bini pocket ni rang bai se bung ri ou. Khe keha bung taoh wo MLA phung ya, MDC phung ya, minister phung ya. Bung jati no hamyagmo bai khe ye, chini Simlung para wo bung phai ye, nuh phai ye, mkoih kroi khe nuhmo bai khe bung khakchangmo bai khe bini pocket bai khe nangkhruh ye bo khithai stithai pho, bung snam ye ri phai mi. Abo ye chung bung no bari khe khakchang ma tong ou. Akhe joto chini Assam, Tripura, Mizoram tongnai, state khotham tongnai, ba jething tongnai pho chini kau mchinai jora wo nai ye, hing ye siyatman bo panda wo, joto no makchai ruhphi ou, jati yo nangkhruhmaimo, asuh jora khe bini thing yo phaing khe ye, bkha kraoh khe ye, bung chaya ka pho bini bsa nouhkhong wo nai ya mani pho jati no se skang hamri nai nang ou hing choungmo bai khe bung nangkhruhmo bo ye bini sahka wo khakchangmo, joto ni sahka pho no chung khakchang phi ou. Asuh no ang sanchumo le khakchang ha.